Пуд лагьай гьадис имам ан-Нававидин, رحمه الله, 40 гьадисрикай я. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Умаран хва Абдуллагь رضي الله عنه лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай вичиз ван атана: Ислам дин вад дестекдал ала: шагьадатдал, яни шагьидвал авунал, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагьи, маса гъуц, ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин лукӀ ва элчи я лагьана, расул я лагьана, ва капӀ кьиле тухун, закат гун, Кябедал фин ва Рамазан сив хуьн. Гьадис имам Бухари ва Муслим риваятнава. Ина лагьанай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди сад лагьай дестек исламда, исламдин шагьадат гъун я, авач лагьана Аллагьдилай гъейри маса ибадатдиз, яни ибадатдиз лайихлу маса илагьи ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин лукӀ ва расул я лагьана. Чан стхаяр, ина гьакӀа мецел лагьана ва яки аквазва хьи яргъалай капӀзавай инсан я, гьа гьидалди женнетдин юкьвуз фена ва яки муъмин хьана, тамам хьана. Ваъ, чан стхаяр, لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзавай шейэр ава. لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзавай амалар ава. Гьабурукай, إن شاء الله, куьрелди рахада. رسول الله صلى الله عليه وسلم Меккада авайла, ада вичин халкьдиз лугьудай: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Лагь куьне لا إله إلا الله, куьн бахтлу жеда. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Аллагь Тааладиз ибадат ая ва адаз са шейни шерик гъимир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабадиз лугьудай: ваз чидалди Аллагьдин гьахъ инсанрин хиве тунвай. حق الله على العبيد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Аллагь Тааладиз ибадат авун я ва адаз са шейни ширк гъун тавун я. Гьа гьикӀ хьайитӀа Аллагь Таалади хиве кьунва, садазни ахиратда азаб гудач лагьана, яни ширк тавуртӀа. Ширк тийизвай инсан и дуьньядани а дуьньяда бахтлу жезва. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва Къуръанда: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. А инсанар иман гъана ва чпин имандик зулум акахьар тавурбур, яни ширк кутун тавуртӀа диндик, أولئك لهم الأمن, абуруз эминвал, саламатвал ахиратдин азабрикай, ва гьабур я дуьз рекье авайбур и дуьньядани а дуьньяда. Къуръанда аятар ава, Аллагь سبحانه وتعالى ширкдилай гъил къачудач лагьанва. Лугьузва: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Гьакъикъатда Аллагь Таалади ширкдилай гъил къачудач. Эгер тавба тавуна кьеназ хьуй, Аллагь Таалади гъил къачудач лагьанва. Гьа ширкдилай гъвечӀи гунагьриз низ кӀан хьайитӀа, гьадаз гъил къачуда лагьанва. Ширк, яни Аллагь Таалади тай-туьш гъун я. Гьатта гъилик кьама туна ва яки жибинда са шей туна виликай хуьдай, ва яки са вучтӀани зарар, бела алудун патал ихьтин шейэр кутун, гьамни ширк я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз аквазва гъилик са шей кутунва, вич зайиф лугьуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم адаз икӀ лагьана: انزعها عنك فإنها لا يزيد إلا وهنا، لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. Адавай хабар кьуртӀа, ам вуч я, ада лагьана хьи, бес зайиф хьайила кутунва вичи. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьуз хьи, зайифвал мадни артухарзава ада, ам хкудна гадара, эгер гьам гъилел аламаз вун кьенайтӀа, са чӀавузни вун бахтлу жедачир. Имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Арабриз деверик кьама твадай затӀар авай тир, виликай хуьдай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди эмир гана, гьабур вири хкудиз ганва. Алим сагьаби тир Абдуллагь ибн Масудан رضي الله عنه юлдашди чин тийиз Зайнаба кьама тунвай тир, вилелай яд авахьзава лугьуз. Амулет хьтин са шей. Гьам вучиз тунва лагьайла, бес лагьана, вилелай яд авахьзавай. Гьам турла сагъ хьана. ГьинтӀани ягьудди чирна лагьана вичиз. Абдуллагь ибн Масуда гьам кьатӀна гадарна, лагьана, ам шейтӀанди авунвай тир, гьам чуьне ширк гунагь авурла, гьам къваз хъувунва. Яни гьа яд виле авахьун къваз хъувунва, гьам шейтӀандивай хьанвай тир, ширк авурай лугьуз. Ахпа лагьана хьи Абдуллагь ибн Масуда, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди авур хьиз. Вуна вучиз лагьана, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ихьтин кӀвалахар хьайи вахтунда, яни дуьайрал муалижа авун, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьай тир лагьана: اللهم أذهب البأس، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. Яни са Аллагьдивай тӀалабзава: я Аллагь, я Аллагь, эй инсанрин Рабби, вуна шифа це. Аш-Шафи вун я, ви шифадилай гъейри, яни ви шифа авачиз са шейинивай себеб кьаз жедач. Ахпа Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه ихьтин гьадис кӀелна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай вичиз ван атана лагьана: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. Гьакъикъатда рукъя, тамима ва тивала ширк я. Рукъя лагьайла, Аллагьдин тӀварар кьун тавуна, Аллагьдивай куьмек кӀан тахьана маса шейэрин тӀварар, затӀар, гъавурда кьун тийидай гафарал авун. Ва тамима, ам кьама гъиле кутазвай са шей я виликай хуьн патал. Ва тивала, тивала гьамни ширк я лагьанва, юлдашдиз кас дакӀанарда ва яки пара кӀан ийида. Юлдашдиз кас пара кӀанда ва яки касдиз юлдаш пара кӀанзава, ва имни сигьр я. Амма гьелбетда рукъя ихтияр авайди шариатда, эгер Аллагьдивай кӀанз, Аллагьдин каламрал кӀелна, уф гана рукъя ийизваз хьайитӀа, яни дуьайрал муалижа ийизваз хьайитӀа, Аллагьдин аятрал, яни Къуръандал ва гьадисрал ва гьакӀа. Яни арабдал кӀелна гъавурда аваз, Аллагьдивай кӀан хьана, гьам ихтияр авазва. Фикир це, чан стхаяр, имам Агьмада ва Тирмизиди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من تعلق شيئا وكل إليه. Кьамукай ва яки гъиликай, виликай хуьн патал ва яки бела алудун патал ихьтин са шей кьама туртӀа лугьузва, гъиликай куьсар авуртӀа, وكل إليه, гьам гьадал вегьизва. Яни Аллагь Таала килиг хъийизвач а инсандиз, куьмек хъийизвач а инсандиз, гьам вичин кьама авайдал вегьизва. Аллагьдин ва Расулди къалур тавунвай себеб гьадакай кьунвайтӀани, гьадавай кӀанзавайни, гьа гьадал вегьизва. Ва яки маса гьадисда атайвал, ни кьамукай ва гъиликай, виликай хуьдай шей, амулет, тамима кутуназ хьуй лугьузва, ширк авуна. Маса гьадисда имам Агьмада риваятнава лугьузва, رسول الله صلى الله عليه وسلم Рувайфи лугьудай сагьабадиз лугьузва, ни виликай хуьдай затӀар кутуртӀа лугьузва, деведик ва яки вичик, лугьузва, فإن محمدا بريء, лагь лугьузва, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم къияматдин юкъуз ахьтин инсанрихъ галач. Абурун амалдикни ва чпик а инсанри галач лугьузва. Жи девирда ширк ийизва бязи инсанри тарар, къванар, тепеяр, ихьтин шейэр фена себеб кьазва, Аллагьди себеб къалур тавунвай. Фикир це, чан стхаяр, гьа арабрин машгьур тир, ибадат ийизвай гъуцар абурун, яни илагьдиз элкъуьрнавай. Лат, Узза, Манат, абур сад тар тир, сад къван тир. Яни Аллат, месела, Таифда авай хьтин еке къван тир. Гьадан кьиса вуч я лагьайтӀа, гьадан патав кесиб инсанри сада тӀуьн ганва са хъсан касди. Ахпа гьа къванциз ибуру вегьенал пекер вегьена, парчаяр вегьин кьуна гьа къванциз илагь акъудна. Уззани тар тир. Ибур вири رسول الله صلى الله عليه وسلم вичиз къуват хьайила, Мекке къахчурла кьулухъ абур вири чукӀурурди رسول الله صلى الله عليه وسلمди. Сагьабияр кьана, цӀай ягъана вири тарна тӀун хъувуна, чукӀурна, кана, телеф хъувурди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабияр гваз Гьунайн гъазаватдай хкведайла, абурун юкьва цӀийиз дин кьабулнавай, чирвал тӀимил авай сагьабияр авай тир. Яргъалай абуруз тар аквазва Зат Анват лугьудай. Исламдилай вилик мушрикри гьа тарцикай яракьар куьсарна, душмандал гъалиб хьун патал гьа таран кӀаник ксузвай тир, берекат хьун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лугьузва и сагьабияр: يا رسول الله, гьабуруз авай хьтин Зат Анват тар чазни ая ман. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الله أكبر. Са риваятда: سبحان الله. Куьне ахьтин са гаф лагьана Муса пайгъамбардиз Бану Исраил чувудри лагьай хьтин: يا موسى, яни гьабуруз авай хьтин илагь чазни ая. Сагьабийри чир хьайидалай кьулухъ им ширк тирди, яни Аллагьдин ва Расулди къалур тавунвай себебдикай кьун им ширк тирди чир хьайидалай кьулухъ абур яргъал хьайиди я. Мад къалур туш абуру. Имам Тирмизиди ва сагьигь лагьанва гьадис. Ва гьакӀни къурбандар тукӀун Аллагьдилай гъейри маса шейэриз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: لعن الله من ذبح لغير الله. Аллагьди лянет авунва Аллагьдилай гъейри масабуруз, масадаз къурбанд тукӀвазвайди. Имам Муслима риваятнава. Ва чаз имам Агьмада риваятнавай гьадисра чизва, са инсан тӀветӀ Аллагьдилай гъейри маса жуьрениз къурбанд тукӀунва лугьуз жегьеннемда тунва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Аллагьдилай гъейри маса жуьрениз къурбанд тукӀунвай чкадал Аллагь Тааладиз тукӀумир лугьудай, фена маса чкадал тукӀукӀ. Ва гьакӀни незир, незир кьун Аллагьдилай гъейри масабуруз, яни масадаз гаф гана гьи ятӀани ибадат ийида лагьана, гьадан мукьув гатун патал. Хиве авачир кӀвалах вичин хиве тун. Гьамни ширк я. Ва гьакӀни куьмек тӀалабун. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: فاستعذ بالله, Аллагьдивай куьмек тӀалаб ая. Яни жуваз зиян шейинкай. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: قل أعوذ برب الناس. Лагь, за инсанрин Раббидивай куьмек тӀалабзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ихьтин дуьа ийидай тир: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Экуьнахъ няни, экуьнахъ няни, гьа пуд сефер гьакӀ лугьудай тир. Яни за Аллагьдин пак тӀвараралди Аллагьдивай тӀалабзава гьар са халкьнавай шердикай. Ва ада вичин хтулриз виликай хуьн патал ихьтин дуьаяр ийидай тир: أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Яни, أو أعيذكما. Яни, я Аллагь, за и кьве бала хуьн Аллагьдин пак тӀвараралди Аллагьдивай тӀалабзава. Яни гьар са шейтӀандавай ва гьар са пис виликай хуьн. Са шей тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. Эй, لا إله إلا الله محمد رسول الله лагьана капӀзавай инсан. Эй, женнетдиз физ кӀанзавай инсан. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إذا سألت فاسأل الله. Са шей тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. وإذا استعنت فاستعن بالله. Са куьмек тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. Ва гьакӀни кӀеве авай вахтунда, лап четинвиле гьатай вахтундани, эгер Аллагьдилай гъейри, яни истигъаса, истиана, истиаза, ибур вири ибадатар я. Са Аллагьдивай тӀалабна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم куь: الدعاء هو العبادة. Дуьа гьам вич ибадат я. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. МискӀинар Аллагьдиз талукь я. Гьавиляй Аллагьдихъ галаз ялвариз садазни дуьа ийимир куьне. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. Аллагь Тааладай гъейри, а ваз хийир ва я зиян гун тежезвай, абуруз дуьа ийимир. Эгер на авуртӀа гьакӀа, فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Эгер гьакӀ авуртӀа, вун залумрикай я. Им Расулуллагьдиз лугьузвай гаф я Аллагьди. Мад аятда лугьузва: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Ни Аллагьдилай гъейри маса илагьдиз дуьа ийизватӀа, абуруз и карда са субутни авач. Яни абур чӀуру рекье ава. Абурун гьахъ-гьисаб лугьузва Аллагь вичин, абурун Раббидив гва. Ахпа лугьузва эхирдай, гьакъикъатдал кафирар са чӀавузни бахтлу жедач. Фикир це, Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизвайбуруз кафирар лагьанва Аллагьди. إنه لا يفلح الكافرون. Гьакъикъатдал кафирар бахтлу жедач. Лугьузва Аллагь Таалади. Аллагьдилай гъейри чпиз гьич са чӀавузни жавабни гун тийидай, гьич ванни къвен тийизвай инсанриз, инсанриз, кьенвай шейэриз дуьа ийизвай инсанрилай чӀуру рекье авайбур авани лугьузва. Къияматдин юкъуз гьабур Аллагь Таалади абуруз чан хкайла, а низ дуьа авунватӀа, гьабур ибуруз душман жезва. Чизва эхир, Аллагьдиз дуьа авуна кӀанзавайди, чпиз ваъ. Фикир це, чан стхаяр, инсан, яни Аллагьдилай гъейри масабуруз себеб кутуна, масабурузни дуьа ийизвайбур, авлияриз, къванариз, тарариз, абур гьикьван зайиф ятӀа, гьикьван авам ятӀа. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير. Яни Аллагьдилай гъейри куьне низ дуьа ийизватӀа, абурун гъиле къимет авай са шейни авач, гьатта къитмирни. Къитмир, мисал гъанва, хурмадин цилин винел алай кьер я. Яни гьа къимет авачир са шейни, яни абурун гъиле са шейни авач лагьай чӀал я. Цавар, чилер халкьнавай رب العالمين туна, кьенвай, чилик галай къванариз, тарариз дуьа ийизвайбур ва гьикьван авам я тамаш. Са шей кӀан хьайила, гъвечӀиди кӀан хьайила физ, себебар тарарикай, къванарикай кьазва, رب العالمين туна. Фикир це, Фатигьа сурада авай аятдиз: إياك نعبد وإياك نستعين. Яни тек са ваз чна ибадат ийизва ва тек са вавай куьмек тӀалабзава. Фикир це, чан стхаяр, эвлиянрин чӀехи, виридалайни Аллагьдин мукьув гвай, виридалайни Аллагьдикай пара чирвал авай кичӀе инсан, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم ихьтин аят атайла: وأنذر عشيرتك الأقربين, жуван мукьвабуруз хабардарлух, къияматдин агьвалатрикай хабар це лагьайла, Сафа дагъдал акьахна, икӀ лагьана: يا معشر قريش, эй Мекка агьли, эй Къурайш, чун куьн къутармиш ая Аллагьдин азабдикай, завай куьн хуьз жедач къияматдин юкъуз, завай чаз куьмек жедач. Яни дин кьабул ая, ширк ийимир, михьи дин яхъ, са Аллагьдиз ибадат ая, жуван нефс, жуван беден къутармиш ая Аллагьдин цӀайикай лагьай чӀал я, завай квез куьмек жедач. Ахпа лугьузва: يا عباس, вичин имидиз лугьузва, завай ваз куьмек жедач, жува жуван нефс къутармиш ая. Ахпа вичин имидиз лугьузва: يا صفية عمة رسول الله, эй Расулуллагьдин эме лугьузва, завай вун къияматдин юкъуз азабдикай хуьз жедач, жува жув хуьх, яни амал ая лагьай чӀал я, дин кьабул ая. Ахпа вичин рушаз лугьузва: يا فاطمة، يا فاطمة بنت محمد، سليني من مالي ما شئت. Эй Мугьаммадан руш ФатӀима, яни зи руш лугьузва, зи мал-девлетдикай вуч кӀантӀани къачу, амма завай вун къияматдин юкъуз Аллагьдин азабдикай хуьз жедач, жува жув къутармиш ая. Имам Бухариди риваятнавай гьадис. Фикир це, чан стхаяр, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم ихьтин гафар лугьузва, бес амай инсанривай жедани идавай тахьайла, صلى الله عليه وسلم? Гьелбетда, Аллагьдивай тӀалаб жеда чавай адан шафаатдик кутун. Вучиз лагьайтӀа адаз шафаат авайди къияматдин юкъуз. Къуръанда аятар атанва, гьатта гьадисарни ава, ширк тавунвай инсандиз шафаат ийида лагьанва. Къуръанда вичи ихтияр гудач лагьанва Аллагьди шафаат ийиз, ширк авунвайбуруз шафаат садавайни жезвач. Ибур я сурар галай инсанрин гьал, гьакьван зайиф я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вич, яни кьадарсуз вич тарифун, адакай кичӀе хьана, Аллагьдилай гъейри вичиз дуьа ва яки вичин сур илагьдиз элкъуьрун кичӀе хьана, ада лугьудай тир: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Зи тариф а Иса ибн Марьяма хашпарайри виниз акъудна, гьам Аллагьдин дережадиз акъудна, яни кьадарсуз тариф авуна, Заз акӀа тарифар ийимир лугьудай, зун хкажмир акӀа, Иса, Марьяман хва, хкаж авур жуьре хашпарайри, зун Аллагьдин лукӀ я лугьудай. Куьне заз Аллагьдин элчи ва лукӀ я гьакӀ лагь лугьудай. Яни и гафунилай артух лугьумир. Ва сагьабайрини гьа гафарилай артух лугьузвай тушир, صلى الله عليه وسلم. Нугь сурадиз фикир чна, чан стха, ана ихьтин тӀварар ава: Вад, Суваъ, Ягъус, Яукъ, Наср. Ибур Нугь пайгъамбардин девирда хъсан инсанар тир. ШейтӀанди гьабур кьилай кьулухъ ихьтин фикир гъана: нукьудикай, палчухдикай, гьабуруз ухшар авай шикилар, инсан хьтин шикил акъудна, лагьана хьи, гьабур акваз чна Аллагьдиз ибадат пара ийидайвал. Гьабур патав физ дуьа ийиз, Аллагьдиз дуьаяр ийиз хьана, са кьадар вахтар алатна, несилар арадай акъатна, чирвал квахьна, авамвал арадиз атайла, гьабуруз ибадат хъувунва. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьа кӀвалахдикай кичӀезвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: أولئك شرار الخلق عند الله. Абур виридалай шер махлукьар я дуьньядал. Аллагьдин авлиядин сур хьайитӀани, гьадан патав атана Аллагьдиз дуьа ийизвай, Аллагьдиз ибадат ийизвай кас лянат атанва. Лянат атанва. Гьатта Аллагьдиз дуьа, Аллагьдиз капӀ ийимир лугьудай сурукал къвена. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай, имам Муслима риваятнавай гьадисда: لا تصلوا إلى القبور. Сурукал къвена капӀ ийимир. Эгер ни ибадат ийизватӀа, яни сурун винел бина эцигна, гьадан патав Аллагьдиз ибадат ийизватӀа, гьабур лянат авунва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Яни абуру чпин идалай вилик хьанвай инсанрикай рахазва, Аллагьдал лянат авунвал чагъудар, хашпараяр, чпин пайгъамбарар, салигь инсанрин сурукай мискӀинар туькӀуьрнава. Яни гьабур патав фена Аллагьдиз ибадат ийизвай тир. Гьам фитнедиз ават тавун патал къадагъа авунва исламда. Ва гьакӀни сигьирбаздин патав фин куфр я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, 40 къан капӀ кьабул жедач. Яни ада сувабар квахьзава лагьай чӀал, гьатта фарз хивяй акъат ийизватӀани. Амма эгер сигьирбазди лагьай гафар тестикьар авунваз хьуй, диндай акъатзава, са шакни авач, мусурманвиляй акъатзава, кафир жезва. Идаз гьадисар атанва, лугьузва хьи, فقد كفر بما أنزل على محمد. Лугьузва хьи, ада Мугьаммадаз атанвай Къуръандик куфр авурдай я. Яни Къуръандик инанмиш тежезвай кас лагьай чӀал я. Килиг хъийизвайди патав, сигьирбаздин, фалчидин, сигьирбаздин патав фена тестикьар авурла. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر ولا نوء ولا غول. Бухари, Муслимди риваятнава. Арабриз ихьтин фикирар авай тир, инфекция, яни вич вичиз физва, вич вичиз акатзава, яни гьавадай ва я галукьна физвай хестевал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай, яни себеб яхъ яргъал хьухь хестебурукай. Хестебур начагъ хьанвай инсанар, яни сагълам инсанар акахьармир. Себеб яхъ, себеб кьуна акатназ хьуй, Аллагьдин кьадардихъ галаз я. Аллагьдин кьадардихъ галаз рази хьана кӀанзава ва гьам гьадан Аллагь Тааладин изиндалди хьанвай кӀвалах я. ولا طيرة. Арабриз ихьтин шей авай тир. Са рекьиз фидайла къуш цавуз ахъайзавай тир. Къуш кьуна цавуз ахъайзавай. Эгер эрчӀи патаз фейитӀа, хъсан жеда лугьузвай тир, чапла патаз феназ хьуй къуш, кар туькӀуьдач. Яни ибур Аллагь Тааладин ва Расулди къалур тавунвай себебар я. Ихьтин шей хьана кӀанзавач, ам ширк я, ширк гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. Вилик чӀулав писи гьалтна, гьинтӀани флан кас, гьинтӀани шей гьалтна, кӀвалах туькӀуьдач ва я икӀ чӀур жеда, ихьтин шейэр хьана, вун гьа ийизвай кӀвалахдилай элкъвеназ хьуй лугьузва, ширк я. Гьадисда ахпа лагьанай: ولا هامة. Арабри лугьузвай тир тӀиб, тӀиб къуш кӀвалин винел ацукьайтӀа инсан рекьида. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ихьтин фикирар сагьабайриз лагьана, арадай акъуднава. ولا صفر. Ва гьакӀни сафар варз. Гьа вацра хъсан кӀвалахар жедач ва я а варз хъсан варз туш лугьузвай тир. ولا نوء. Арабри цававай гъетер тӀванкай хкатурла ва я тӀванал хьайила, инал хьайила, анал хьайила, абуру лугьузвай тир марф жезва. ولا غول. Гъул, арабриз ихьтин ам авай тир, шейтӀанар акуна рекьелай алудзава. Абур вири, яни зикр авуна, Аллагьдал таваккул авуна, жуван хийир къвезвай кӀвалахдал гьарис хьана фена кӀанзава, ихьтин шейэриз са чинин фикир гана кӀанзавач. Фикир це, чан стхаяр, Бухари, Муслимда атанвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, Аллагь Таалади лагьаналда: къейфиз, къе-къуьнехъ, бязибур муъмин хьана, бязибур кафир. Муъмин хьанвайбур лагьаналда марф къвайла, Аллагьдин пайдив акатна, Аллагьди гана чаз, вичин регьметдик кутуна чаз марф ракъурнава. Яни مطرنا بفضل الله ورحمته ни лагьанатӀа лугьузва, гьабур муъминар я захъ. Гъетерик куфр авунвайбур я. Ахпа гьим кафир хьана, гъетерик муъминвалнавай гьим я лагьайтӀа, марф къвайла флан гъед себеб хьана, флан гъед анал хьайила, инал хьайила, чкаяр дегиш хьана, марф хьана ни лагьайтӀа лугьузва, ам диндай акъатнава, кафир хьанва. Ва гъетерик иман гъанвайди я. Яни гьина гьа гороскоп я, астрология лугьудай ихьтин шейэр, астрономия машат авач, зун астрологиядикай рахазва. Яни флан гъед икӀ хьана, икӀ хьана, абурукай кьиле ви кьилел ихьтин кӀвалах къведа, ибур вири ширк ва куфр я. Ва гьакӀни, чан стхаяр, ширк ва куфр жезва Аллагь Таала хьиз са гьим ятӀани, са вуж ятӀани пара кӀан хьайила. Къуръанда ихьтин аят ава: تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. Бязибуру лугьузва къияматдин юкъуз: чун ачух чӀуру рекье авайбур тир, чна куьн Аллагьдихъ галаз тай-туьш авурла, رب العالمين тир, алемрин Рабби тир. Яни Аллагь Тааладихъ галаз тай-туьш, гьатта мугьаббатдал, яни кӀанивилелни гъайила диндай акъатзава. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. Эгер квез Аллагь Таала пара кӀанзаватӀа, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин шариатдай шей. Гьа икӀ хьаназ хьуй, Аллагь Тааладиз куьн пара кӀан жеда ва куь гунагьрилай гъил къачуда. Тавба сурадин 24 лагьай аятда лугьузва: лагь, я Мугьаммад, абуриз: эгер квез куь бубаяр, куь гадаяр, стхаяр, папар, мукьвабур, мал-девлет, тижарат Аллагьдилайни ва Расулдилай пара кӀанзавани квез? Яни гьабур Аллагьдилайни ва Расулдилай пара кӀанзавани квез? Эгер гьакӀ яз хьайитӀа, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Акъваз лугьузва, вил алаз акъваз Аллагь Тааладин азаб къведалди. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Фасикь халкь Аллагь Таалади дуьз рекьяй гъидач. Дин кьвед лагьай чкадал эцигна дуьнья кьазвайбуруз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى تراجعوا دينكم. Аллагь Таалади куьн агъузарна, алчахарайда, ва а агъузвал куь винел алай са чӀавузни Аллагь Таалади хкаждач, гьатта диндал хкведалди. Имам Агьмада риваятнава. Ва гьакӀни диндай акъатзава инсандиз Аллагьдикай хьиз кичӀе хьаназ хьуй, гьи ятӀани сурукай, къванцикай, инсандикай ва гьакӀа. Ва гьакӀни куфр я ва гьарам я, са никай ятӀани кичӀе хьана, Аллагь Тааладин гьарамар туназ хьуй. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лугьузва: إنما ذلك الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ам шейтӀан я квекай кичӀелар кутазвайди. Яни инсанрин куьмекдал, абурукай кичӀе жемир, закай кичӀе хьухь, эгер куьн муъминар ятӀа. Къияматдин юкъуз инсандиз лугьуда Аллагь Таалади: вуна флан гунагь акурла, ширк, бидат, фагьиша гунагь акурла, ам ийимир, ам гунагь чӀехи гунагь я, ам акъвазар вучизнач, яни жедайвал акъвазар вучизнач лагьайла, инсанди къияматдин юкъуз лугьузва: заз инсанрикай кичӀе хьанай. Аллагь Таалади лугьузва адаз: ваз закай кичӀе хьана кӀанзавай тир, абурукай ваъ. Имам Агьмада риваятнава. Ва гьакӀни диндай акъатзава Аллагьдал хьиз таваккул авурла. Яни анжах Аллагьдивай алакьзавай шейэр масадал таваккул авун, масадаз далу ягъун. Яни анжах Аллагь Тааладин гъиле авай кӀвалахар масадавай кӀан хьана, гьадаз таваккул авуна далу ягъун. Гьатта гунагь я, эгер са инсандал жезвай кӀвалахни тапшурмиш авуна, таваккул гьадал авуртӀа. Таваккул Аллагьдал ийизва, амма себеб кьаз жезва, яни алакьзавай кӀвалах флан касдиз тапшурмиш авуна жезва. Амма таваккул мадни Аллагь Тааладал я, себеб кьурдалай кьулухъ. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Аллагь Тааладал ни таваккул ийизватӀа, ам адаз бес я. Ва гьакӀни диндай акъатзавай кӀвалах я Аллагь Тааладин азабдикай архайин хьун. Вич вичел кьару хьана, вич вичел рази хьана, архайин хьун. Ва гьакӀни Аллагь Тааладин рагьметдикай умуд атӀун. Мусурмандиз гьамиша кичӀе жезвайди я, гьам умуд жезва, яни Аллагь Тааладикай умуд атӀузвач адан рагьметдикай. Ва гьам кичӀезва адан азабдикай, ва гьакӀни Аллагь Таала пара кӀанзава. Гьа гьикӀ хьана кӀанзава мусурман. Ва гьакӀни мусурман диндай акъатзава, эгер сабурсузвал авуна Аллагь Тааладин кьадардал, кьадар-кьисметдал разивал тахьаназ хьуй. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Куь кьилел вуч мусибат атайтӀани, ам Аллагь Тааладин изнидалди хьанва. Яни лагьай чӀал туш, Аллагь Таалади ви кьилел атанвай бела, мусибат гьам адаз кӀан хьана, пара кӀан хьанва. Ва сабур ийизвайбуруз шад хабар гана лугьузва: وبشر الصابرين, шад хабар це сабурлубуруз. Сабур авай инсанриз Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: гьисабсуз, кьадарсуз савабар ава. А сабурзавайбур кьилел са мусибат атайла, абуру лугьузва: إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьакъикъатда чун Аллагьдинбур я ва гьадан патав хквезвайди чун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: النياحة كفر. Имам Муслима риваятнавайди я. Нияхьа куфр я. Инсандин кьилел мусибат атана, Аллагь Тааладин кьадардал нерази, яни рази тахьана, гьарайна шехьун, кьил катан, пекер гудна, ихьтин кӀвалахар авун, лазимсуз гафар лугьун. Ва гьакӀни ширк, показухавал, къалурун, риякарлух. Ам кьве жуьре ава: чӀехи куфрни гъвечӀи куфр. Яни ийизвай амалдал инсанриз къалурун, мунафикьар хьиз. Ва гьакӀни гъвечӀи куфр, гъвечӀи ширк ам я, капӀунал акъвазурла, капӀ Аллагь патал ийизва, амма са кӀус безетмишзава, яргъи авуна аяр кӀелзава, гьа гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Масигь Дажжалдилайни хаталу я. Лугьузва хьи, гьам акван тийизвай чинебан ширк я лугьузва, заз гьадакай кичӀезва куьн гьа гунагьдиз аватун. Гьатта Масигь Дажжалдилайни хаталу я. Ва гьакӀни гъвечӀи ширк жезва, эгер лагьаназ хьуй, Аллагьни вун тахьанайтӀа флан кӀвалах хьанвай тир. Ва я ки гьаятда кичӀ авачиртӀа угърияр атанвай тир. Ва гьакӀа. Аллагьдални вал за таваккул ийизва. Ибур вири ширк я. Чавай лугьуз жеда, эвела Аллагь, ахпа вун тахьанайтӀа и кӀвалах жедачир. Машат авач. Ва гьакӀни Аллагь Тааладилай гъейри масадаз ибадат авур хьиз я. Эгер са низ ятӀани муьтӀуьгъ хьана, Аллагь гьалаларнавай шей гьарамар авуна, гьарам шей гьалалар авуна, ва гьа карда гьакӀа муьтӀуьгъ хьаназ хьуй, гьам Аллагьдилай гъейри масабуруз ибадат авурдай я. Къуръанда аятарни ава, гьадисарни ава. Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه лугьудай: заз куь кьилел цавай къванар аватиз кичӀезва. За квез Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва лугьузва, куьне лугьузва хьи, Абу Бакр, Умар лагьанва, رضي الله عنهما. Им Абу Бакр, Умар я. Бес амай инсанри гьикӀ хьуй? Аллагь Таалади лугьузва: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك. Ви Раббидал кьин хьуй, я Мугьаммад, лугьузва, абуруз иман гъанвай муъминар жедай туш, гьатта вакай гьаким, яни къази, судья ийидалди, яни гьар са кӀвалах ви шариатдал хкведалди. Имам Агьмад رحمه الله лугьудай: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته ويذهبون إلى رأي سفيان. والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Лугьузва, зун ажайиб жезва а инсанрикай, гьадисдин иснад, сенед сагьигь тирди чир хьайила кьулухъ, Суфьян Савридин фикирдал хквезва. Яни аят, гьадис туна, флан алимди икӀ лагьана, флан мазгьабди икӀ лагьана лугьузва. Ахпа имам Агьмад رحمه الله и аят гъизва: яргъаз хьуй лугьузва абурук Аллагь Тааладин фитне ва я ки чӀехи азабар татанваз. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гаф тазвайбур чпи чеб къутармиш авурай лугьузва. Яни дуьз рекьел хтурай, тахьайтӀа Аллагь Тааладин фитне акатда абурув. Яни имам Агьмада лагьайвал, ширк. Ширкдиз аватдайбур ва я ки тӀал авай азабар гуда Аллагьди абуруз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гаф туна, са ни ятӀани гаф кьамир лагьай чӀал я. Гьелбетда, мазгьабдиз такълид ийиз ихтияр авайди я, амма ачух гьадис, аят атана, чир хьайила кьулухъ им куьгьне алимрин фагьумдални, яни жуван фагьумдал ва салафрин фагьумдал аят, гьадис ачухдаказ чир хьайила кьулухъди, ахпа лагьана гьарам я масадан гаф кьаз. Бязибур суннадикай зарафатар ийизва. Бязибуру лугьузва, вичиз мал-девлет гайила Аллагь Таалади, ам зу чирвал я, ам зу кьилик кӀвалахзавайвал я, ам зу къазанмишун я, зу зегьмет я. Ибур Аллагь Тааладикай пис, Аллагь Тааладикай пис зен ийизвайбур я. Лугьузвач хьи, Аллагь Таалади ганва. Яни чан стха, за им куьрелди лагьанва, амма лугьудай гафар идалай пара авай тир заз. Вахт физвайвиляй за акъвазарнава, амма чуьне кӀелна кӀанзава тавгьид ктабар, акъидадин ктабар кӀелна кӀанзава чир жедайвал. Гьихьтин гафари, гьихьтин амалри, гьихьтин итикъадри диндай акъудзава. Гьихьтин амалри диндай акъудзава. Гьихьтин амалри لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзава. Яни вун диндай акъатзава, гьатта вун намазда аватӀани, гьатта вун Кябедин къвалав гьаж ийизваз хьайитӀани. Ихьтин фикрар, ибур негьи за кӀелай кьван гьадисар, аятар, чан стха, ибур хъсан делилрал ачухдиз чир хьана кӀанзава. Ваз авачтӀа вахт, яб чи дерсери, чан стха, чизвайдан. Вавай кӀел жезвачтӀа, кӀела лагь заз. Дин чирна кӀанзава лагьай чӀал, чан стха. Ибур за куьрелди лагьанвайди я. لا إله إلا الله محمد رسول الله шей чӀурзавай шейэр. Яни гьакӀа أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, намазни ийизва, закатни гузва за, ва зун гьаждал фенва. Вун тамам хьана лагьай чӀал туш, чан стха, ибур дин чир хьана кӀанзава чаз. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда раханай намаздикай, яни диндин кьвед лагьай дестек намаз я. Ва амни Аллагь Таалади галаз рахазва лагьай чӀал я. Аллагь Таалади мукьув гузвай виридалай чӀехи ибадатрикай са ибадат я. Адан сувабар пара я. Са гьадисда лугьузва, вад сефер жендек чуьхуьзвай хьиз я. Яни ви жендек чуьхвейла винел чирк аламукь тийидай хьиз, гунагьар михьзава гьар юкъуз вад сефер. Ва сад лагьай ибадат я къияматдин юкъуз хабар кьазвай, эгер капӀ тун кӀан хабар кьур вахтунда къияматдин юкъуз эгер жаваб гана, гьам са гьада саламат акъатназ хьуй, амай кӀвалахарни регьят жезва, إن شاء الله. Ва капӀ терг гун, им виридалай хаталу кӀвалах я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, بين الرجل والكفر أو الشرك ترك الصلاة. Инсандинни ва куфр ва яки ширкдин арада авайди капӀ я. Имам Муслима риваятнава. Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم закатдикай раханай. Закат, ам, чан стха, инсандин рикӀ хъуьтуьларзавай, мал-девлетда берекат гъизвай са ибадат я. Закатдикай Къуръанда пара раханва, ам фарз авунва. Ва диндин пуд лагьай дестек я, рукн я ам, са шакни авач, ам лагьайтӀа фарз туш, диндай акъатзава. Закат гун тийизвай инсанриз дуьньядани ва ахиратда азабар лагьанва гьадисра ва Къуръанда аятра. Еке мурдар уьруьш хьана, пӀузардикай кьуна лугьудалда, зун ви мал-девлет тир. Ва маса гьадисда Аллагь Таалади гьайванар ганвай мал-девлет, гьа гьайванри кӀур гуда къияматдин юкъуз. Ва идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Рамазан вацра сив хуьн, яни я 29 югъ, я 30 югъ сив хуьн, гьадакай раханва. Ам чӀехи ибадат я. Аллагь Таалади лагьанва, квелай вири гилай инсанриз гьикӀ Аллагь Таалади хиве туна кхьенватӀа, квезни фарз авунва, хиве тунва. Ам чӀехи ибадат я, чӀехи савабар ава. Гьадисда лугьузва, Аллагь Таалади лугьузвалда, сив хуьн ам зун патал кьазва. Хийир, жаза, савабар за гузва адаз. Гьисабсуз, кьадарсуз. Ва женнетдани Райян тӀвар алай са рак ава женнетда, анжах сив кьунвайбур физва гьа ракӀарай. Сив ахъаюн чӀехи гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз къалурай тир, а дуьньяда азаб гузвайбур, сив кьун тавунвайбур. Дабанрикай куьсарнава, пӀузарарни кьатӀ-кьатӀ хьана ви авахьзавай, эзият физ. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ибур вужар я лагьана хабар кьур лагьанва, рагъ акӀидалди сив кьунвайбур тир, сабурсузвална рагъ аламаз сив атӀанвайбур тир. Им экуьнихъ кьуна, нян кьиляй атӀанвайбур я. Бес гьикӀ хьуй кьун тийизвайбур? Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم, яни эвела кьуд лагьайди гьаждикай раханай, вад лагьайдини Рамазан сивикай. И гьаж Кябедал фин я мумкинвал авай инсандиз, рехъ саламат, беден сагълам яз хьайитӀа ва яки фидай мал-девлет, пул аваз хьайитӀа. Ва амни чӀехи ибадат я, яни ам уьмуьрда са сефер авунвайди я, Аллагь Таалади хиве тунвайди я. Ва гьаждал фена хквезва инсан, цӀийиз дидедиз хьайи хьиз гунагьар галачиз хквезва. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.